Siempre me advirtieron sobre aquel lago, el de las leyendas. Decían que al caer la noche, el agua cambiaba de color, y no era algo bueno. Yo, David, nunca fui de creer esas cosas, ya sabes, cuentos de viejas para asustar a los niños. Pero la curiosidad pica, ¿verdad? Y esa tarde, con el sol empezando a besar el horizonte, decidí que era el día. Cogí mi mochila, la caña, y me fui para allá, al dichoso lago. El camino era el de siempre, un poco embarrado por las últimas lluvias, pero nada que no se pudiera sortear. Los árboles se cerraban sobre mí, como si no quisieran que llegara. Una sensación rara. Llegué justo cuando el cielo se ponía naranja y morado. Precioso, sí, pero el lago ya empezaba con lo suyo. Una especie de brillo verdoso, enfermizo, asomando bajo la superficie. Me senté en una roca cerca de la orilla, tiré el sedal. El agua estaba tranquila, demasiado. Ni una brisa. El silencio era espeso, solo roto por el sonido de algún pájaro lejano. Conforme la luz se iba, el color del lago se intensificaba. Del verdoso pasó a un azul oscuro, casi negro, pero con vetas de un rojo apagado, como venas. Daba mal rollo, la verdad. Sentí un escalofrío, y no era por el frío. El aire se había vuelto pesado, cargado, como antes de una tormenta pero sin nubes a la vista. Solo esa quietud opresiva. La caña dio un tirón. No era un pez normal. La línea se tensó con una fuerza descomunal, tirando hacia el centro del lago. Algo grande, muy grande, estaba ahí abajo. Intenté recoger, pero era inútil. Era como si estuviera enganchado a una roca que se movía. O peor, a algo vivo que no quería ser molestado. El corazón me iba a 1000. La caña crujió. Tuve que soltarla. No quería acabar yo también en el agua. Se la tragó el lago en un instante, sin dejar rastro. El agua, ahora de un negro profundo, parecía sonreír. Me quedé helado. No era un pez. No era una roca. Era otra cosa. Algo que vivía ahí, en las profundidades de ese lago maldito. Y no le gustaba mi visita. Entonces, el color cambió de nuevo. Un morado vibrante, eléctrico, que pulsaba como un corazón enfermo. Y desde el centro, empezó a subir algo. No era una criatura, al menos no una que pudiera reconocer. Era una forma, una sombra que se hacía más densa, retorciéndose bajo el agua. Como humo pero sólido. Un murmullo bajo, casi inaudible al principio, empezó a salir del lago. No eran palabras, sino sonidos guturales, como si la tierra misma estuviera quejándose. El olor empeoró. Ya no era solo a agua estancada. Ahora olía a podrido, a metal viejo y a algo más. Algo que no sabría describir, pero que me revolvía el estómago. Las ranas, los grillos, todo bicho que antes sonaba, se calló. Silencio absoluto. Solo el murmullo del lago y el latido frenético de mi propio corazón. La forma bajo el agua se acercaba a la orilla. Lenta, deliberadamente. Podía sentir su mirada, aunque no tuviera ojos. Una presión en mi cabeza, helada. Mis pies no reaccionaban. Estaba clavado al suelo, paralizado por el pánico. Quería correr, gritar, pero mi cuerpo no respondía. Solo podía mirar. El murmullo se hizo más fuerte, más claro. Empezó a sonar como nombres. Nombres que no reconocía, susurrados por miles de voces a la vez. Voces frías, huecas. El agua en la orilla empezó a agitarse, no por el viento, sino como si algo la estuviera empujando desde abajo. Pequeñas olas pero violentas, golpeando las rocas. Vi algo asomar. No era la forma que había visto antes. Eran extremidades. Finas, largas, pálidas, retorciéndose en el aire frío de la noche. Salían del agua. No tenían la forma de brazos o piernas humanas. Eran más como tentáculos pero hechos de carne. Se movían sin un patrón, buscando algo en la oscuridad. El olor a podrido se hizo insoportable. Me tapé con acento agudo la nariz, pero no servía de nada. Parecía que venía de todas partes,
impregnando el aire, la tierra, el agua. Las extremidades se acercaban a la orilla, arrastrándose por las rocas mojadas. Hacían un sonido pegajoso, asqueroso, cada vez más cerca de donde yo estaba. El murmullo se intensificó, y ahora sí distinguía palabras. Mi nombre. Lo susurraban. David. Una y otra vez, desde las profundidades, desde las sombras. El pánico me desbordó. No podía quedarme quieto. Con un esfuerzo sobrehumano logré mover mis piernas entumecidas. Tenía que salir de ahí, ya. Me di la vuelta y eché con acento agudo a correr por el camino, tropezando, cayéndome, volviéndome a levantar. La mochila pesaba, la caña ya no estaba, pero eso no importaba. Escuchaba el sonido detrás de mí. No eran pasos, era el chapoteo pegajoso de las extremidades arrastrándose por la orilla, seguido por el murmullo de mi nombre. La luz del lago, ese morado eléctrico, se proyectaba entre los árboles. Me perseguía. La sensación de ser observado era más fuerte que nunca. El camino se hizo más difícil. Las ramas parecían agarrarme, las raíces querían hacerme caer. El bosque mismo parecía estar en mi contra. Miré atrás por un segundo. No vi las extremidades, pero vi la forma oscura, la sombra densa, moviéndose por la superficie del lago. Se acercaba, rápido. El murmullo se transformó en risas. Risas frías, crueles, que resonaban en el bosque. Ya no solo decían mi nombre, se burlaban de mí, de mi miedo. Llegué a la parte más densa del bosque. La oscuridad era casi total. Solo la luz lejana y enfermiza del lago me guiaba. O me atraía, no lo sabía. Sentí un tirón en el tobillo. Caí de bruces. Una de esas extremidades pálidas se había agarrado a mi pierna. Estaba helada, húmeda y sorprendentemente fuerte. Grité, pataleé. Intenté zafarme, pero el agarre se hizo más firme. Otra extremidad apareció, intentando alcanzar mi otro pie. Entraban en el bosque. El olor a podrido estaba justo encima de mí ahora. Podía sentir la humedad fría que desprendían esas cosas. Estaban vivas, de una forma que no entendía. El murmullo y las risas venían de todas partes, de los árboles, de la tierra, del aire. Me rodeaban. Ya no eran solo voces, eran presencias. Con desesperación, busqué algo con que defenderme. Mis manos encontraron una piedra afilada. No era mucho, pero era algo. Golpeé la extremidad que me sujetaba. No gritó, pero se retorció violentamente. El agarre se aflojó un poco. Era mi oportunidad. Me arrastré, intentando alejarme mientras seguía golpeando. Las otras extremidades se agitaban, como si se enfadaran. El murmullo se hizo un rugido. Conseguí soltarme. La extremidad herida se arrastró hacia atrás, goteando un líquido oscuro. Las otras me seguían, pero ahora tenía un poco de ventaja. Me levanté y volví a correr, sin mirar atrás. La luz morada del lago seguía ahí, pulsando, pero ahora parecía más lejana. El rugido se desvaneció poco a poco, reemplazado de nuevo por el murmullo y las risas lejanas. Seguían ahí, en el lago, esperando. O quizás, conformándose con lo que habían pescado. No paré hasta que vi las primeras luces del pueblo. Exhausto, cubierto de barro, temblando. Llegué a casa justo cuando amanecía. No le conté a nadie lo que pasó. ¿Quién me creería? ¿Las leyendas del lago? Sonaría a loco. Pero yo sé lo que vi. ¿Y lo que sentí? Desde entonces, no me acerco a ese lago. Ni de día. Cada vez que veo una puesta de sol, me acuerdo de aquel morado eléctrico y del olor a podrido. Y por las noches, a veces, cuando todo está en silencio, creo oír un murmullo lejano. Un susurro que repite mi nombre. David. Sé que el lago está ahí, en la oscuridad, con su agua cambiando de color, esperando a alguien más que sea tan tonto como para acercarse demasiado. Las leyendas existen por una razón,
no son solo cuentos. Son advertencias, y yo aprendí la mía de la peor manera posible. Aquella noche, el lago no solo cambió de color. Cambió algo en mí. Algo se rompió. Y la oscuridad que vi allí, nunca me ha dejado del todo. A veces me pregunto qué le pasó a mi caña. ¿Y a lo que se la llevó? ¿Era parte de esa cosa? ¿O era otra víctima? Nunca volví a pescar. No puedo. El simple hecho de tocar una caña me trae de vuelta el tirón, la fuerza descomunal, el miedo helado. Mis amigos me dicen que estoy paranoico, que solo fue un susto con un pez gordo o que me lo imaginé. Ojalá fuera eso. La verdad es que el lago tiene hambre, y no de peces. Tiene hambre de... otra cosa. Algo que solo se calma cuando le das lo que quiere. No sé qué era esa forma, esas extremidades. No encajan en nada que conozca. No es animal, no es fantasma. Es... primigenio. El olor a podrido, ese olor metálico y dulce a la vez, me sigue en mis pesadillas. A veces, al despertar, creo olerlo en mi habitación. Y el murmullo que susurra mi nombre, se ha metido en mi cabeza. A veces dudo si lo oigo de verdad o si es mi mente jugando malas pasadas. Pero luego recuerdo la fuerza, el agarre frío en mi tobillo, el líquido oscuro en la piedra, y sé que fue real. Demasiado real. Ya no soy el mismo David que fue a pescar esa tarde. Algo se quedó en el lago, sí, pero algo del lago también se vino conmigo. Ahora, cada vez que el cielo se pone naranja al atardecer, mi estómago se revuelve. Sé lo que viene después. El cambio. El color. Y la oscuridad. Esa oscuridad que no es solo falta de luz, sino una presencia. Una presencia que vive en el lago que cambia de color. A veces me pregunto si alguien más ha ido. Si alguien más ha visto el color, ha olido el aire, ha oído el murmullo. Espero que no. Espero que nadie más tenga que pasar por eso. Pero el lago sigue ahí, y sigue esperando. Y yo, cada noche, cierro las persianas, me tapo con la manta y rezo para no oír mi nombre susurrado por el viento. Porque sé que no es el viento. Sé que es el lago, o lo que sea que vive en él. La cosa que cambia de color al anochecer. Y ahora, si me disculpan, voy a cerrar con llave. Todas las puertas. Todas las ventanas. Nunca se sabe qué puede arrastrarse fuera del agua. Espero que esta historia les sirva de advertencia. Si alguna vez ven un lago que no parece normal, sobre todo al atardecer, den media vuelta. No sean curiosos. No sean valientes. Solo, corran. Corran y no miren atrás. Porque algunas cosas es mejor no saber que existen. Y si escuchan un murmullo, un susurro con su nombre, tápense los oídos. Ojalá yo lo hubiera hecho esa tarde. Porque una vez que el lago te llama, es difícil que te deje ir. Y aunque escapes, una parte de ti se queda allí, en el agua que cambia de color. Y una parte de él, o de ella, o de lo que sea, te sigue. Te acompaña en la oscuridad, recordándote que nunca estás realmente a salvo. Buenas noches. Y que tengan dulces sueños. Aunque, después de lo que me pasó, dudo que existan los sueños dulces. Solo hay pesadillas. Y el murmullo. Siempre el murmullo.